Merhaba, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bu hafta sizinle Amerika'da üniversite giriş sınavından bahsedeceğiz. Fakat size küçük bir sürprizim var. Bu sınavın nasıl bir sınav olduğunu anlatabilmek için ben size anlatmak yerine ailemden birini konuk ediyorum bugün. Normalde YouTube kanalında hiç ailemi aslında konuk etmemiştim. Diyeceksiniz ki bu üniversite sınavıyla ailen ne alaka? Hadi gelin biraz anlatayım. Evet, bu haftaki SAT sınavı yani üniversite giriş sınavını ben değil benim ailemden biri anlatacak. Kendi kız kardeşimi ilk defa YouTube'da konuk ediyorum. Diyeceksiniz ki hocam neden kız kardeşine röportaj yaptın? Çünkü benim kız kardeşim şu an Türkiye'de lise 3'te okuyor ve bu SAT sınavına oldukça hazırlanıyor. Kendisinin hayattaki en büyük hedefi benim gibi Harvard'da okumak ama onun okumak istediği bölüm Harvard Hukuk. Buna girebilmesi için lisedeyken çok çalışması gerekiyor. Üniversiteye girebilmesi için olabildiğince ders notlarının iyi olması lazım ama aynı zamanda SAT yani bu sınavdan çok iyi not alması gerekiyor. Sizinle bu sınava nasıl çalışabileceğinizi, bu sınavdan nasıl iyi not alabileceğinizi, bu sınavın birazcık da püf noktalarından bahsetti. Göreceksiniz ki bu sınav o kadar zor bir sınav değil. Özellikle Türk öğrencilerin çok iyi skor yaptığı bir sınav. Bir de bu röportajın özelliği var. Kız kardeşimle görüştüğüm zaman dedim ki biraz böyle abla kız kardeş olarak değil de biraz böyle profesyonel dedim bu röportajı yapalım. O dedi ki nasıl yapacağız? Ben dedim ki sana gerçekten soru soracağım ve benimle abla olarak değil de böyle bir röportaj yapıyormuş gibi cevapla dedim. O yüzden elimizden geldiğince bu röportajı sizin için çok profesyonel yapmaya çalıştık. Hani böyle evet soru cevap şeklinde. Biraz kendisi gerildi ama çok da güzel cevaplar verdiğini düşünüyorum. Ve dediğim gibi soruları siz sordunuz. Instagram'dan her zaman sizden gelen soruları röportaj yaptığım insanlara soruyorum. Umarım röportajı beğenirsiniz. Merhaba Doğa, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldin. Nasılsın? Merhaba, çok iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Şu an lisede okuyorsun ve üniversite hazırlanıyorsun ve SAT sınavı hakkında oldukça fazla bilgin var. Bu konuda hazırlanan biri olarak sana bir sürü soru sormak istiyorum. Öncelikle soruları geçmeden önce, çünkü Instagram'dan çok fazla soru aldım sana gelen sorular. Neler olabilir, SAT hakkında neler merak ediliyor diye. Konuya başlamadan önce biraz bize kendinden bahsedebilir misin? Merhaba, ben Doğa. Doğma büyüme İzmirliyim. Lisede okuyorum, lise 3. sınıftayım. Bu seneden itibaren, hatta geçen seneden itibaren SAT sınavlarına hazırlanıp çalışıyordum. Önümüzdeki sonbahar döneminde de üniversite başvurularını yapacağım. SAT konusunda az çok bir bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum ve burada sizin sorularınızı cevaplamak için umarım. Teşekkürler Doğa. Şimdi sana ilk gelen soruyu sormak istiyorum. SAT sınavının bölümlerinden ve bu sınavdan biraz detaylı olarak bize bahseder misin? SAT nasıl Türkiye'de AYT, TYT sınavına girip üniversiteye başvuruyorsunuz? SAT de Amerika'nın üniversiteye başvuru sınavı. SAT, Regular SAT, bir de Subject SAT olarak ayrılıyor. Regular SAT'nin yanında essay alabiliyorsunuz. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Regular SAT 4 ana bölümden oluşuyor. 2 İngilizce ve 2 matematik bölümünde. İlk İngilizce daha çok hani paragraf okuma ve okuduğunu anlama hakkında sorular çözme. 52 dakikadan oluşuyor. Ve bu paragraflar deney raporundan politika konuşmasına ve bir kitaptan alınmış yazıya kadar gidebiliyor. İlk bölümde okuma anlama veriliyor. Size 5 tane paragraf veriliyor ve bu paragraflar hakkında soruları cevaplamanız gerekiyor. Bu paragraflar politik bir konuşmadan, kitaptan alınmış bir bölüme veya bir deney raporuna kadar gidebilir. İkinci bölümde ise daha çok dil ve anlatım ve gramer soruları oluyor. Dil bilgisi ve gramer soruları var. Bu bölümde de yine size 4 tane paragraf veriliyor. Ancak paragrafla alakalı sorular sorulmasının dışında paragrafın içinde bir anda bir boşluk bırakılıyor. Ve bu boşlukta hangi eylemin nasıl çekilmesi gerektiği veya bir cümle veriyorlar. Bu cümlenin bu paragrafa uyup uymayacağını veya paragrafın hangi bölümünde olması gerektiği hakkında sorular veriliyor. Matematik bölümünde ise soru sayısı dışında çok bir fark yok. Sadece ilk bölüm 35 dakikadan oluşuyor. Daha az soru var ve hesap makinesi kullanılması yasak. İkinci bölümde ise hesap makinesi kullanılması öneriliyor. Yani izin veriliyor. Tabii ki hesap makinesiyle girmek zorunda değilsiniz. Ama bu ikinci bölümde daha çok virgüllü sayılar devreye giriyor ve hesap makinesi size hız kazandırılması için var. Çünkü yaklaşık 40 tane soru var. Bu regular'ın yanında essay alabiliyorsunuz. Essay normal bildiğimiz bir, şu an eminim lisede de yaptığınız gibi makaleyi okuyup o makale hakkında siz ek bir makale çıkarıyorsunuz. Aynısı. Her üniversite essay'i istemiyor ve çok dikkate almıyorlar ama bazı üniversiteler istiyor. O yüzden alınması, en azından bir kere alınması önerilen bir şey.
Bu essay kısmında da size 2 sayfalık bir makale veriyorlar ve size yöneltici bir soru veriliyor. Bu genellikle nasıl bu makalenin sizi harekete geçirdiği ve nasıl okuyucuyu kendine çektiği hakkında bir makale yazmanız isteniliyor. Bu bundan oluşuyor. Yine yaklaşık bir 50 dakika verilen bir süre. Çok gelse de makaleyi yine biraz daha hızlı okuyup düşünme payınızı bırakmanızı öneririm. Bir de subject testler var. Subject teste girilmesi zorunlu bir şey değil. Ama mesela kimyager olmak istiyorsanız kimya subject testi almanız gerekiyor. Matematik 1 ve 2 diye ayrılan subject testi var. Onları almanız gerekiyor. Bunun için de başvurmak istediğiniz bölümün ve üniversitenin web sitesine bakmanızı öneririm. Özetle SAT Regular 4 bölümden oluşuyor. İlki paragrafı okuma ve anlama. İkincisi dil bilgisi. Üçüncüsü matematik hesap makinesi. Dördüncüsü ise matematik hesap makinalı. Bunun dışında dediğim gibi ek olarak essay alınabiliyor ve ek olarak ayrı bir zamanda olacağına subject testler var. Doğa, Türkiye'de okuyan bir öğrencinin SAT üzerinden iyi bir not alması sence mümkün mü? Çünkü genel olarak baktığımız zaman birçok okulda yani İngilizce dersler öğretilmiyor. Ağırlık olarak Türkçe öğretiliyor. İngilizce ek bir ders olarak öğretiliyor. Senin görüşün nedir? Bence kesinlikle bir Türk öğrencisi SAT'den isterse iyi bir not alabilir. İlk ana regular SAT'den bahsedeyim. Yine genellikle alınan sınavın olduğu hakkında. Tabii ki İngilizce bölümünde İngilizce seviyenizin iyi olması gerekiyor. Bunun için okul dışında kendi dinleyeceğiniz ve elinize geçen her İngilizce şeyi okumanızla gelişebilecek bir durum. Matematik konusunda da açıkçası SAT'nin matematik bölümü Türk öğrencilere çok kolay gelecek bir şey. Çünkü matematik konuları lise 3 birinci dönemde bitiyor. Ve matematik sorularında bazılarında size şöyle bir paragraflar veriyor. Yaklaşık hikaye anlatıyor. Ve bu paragraftan çıkarak soru cevaplıyorsunuz ve bazı sorularda hatta matematik işlemi bile yok. Kuadratik formüle dışında ezberlemeniz gereken bir formül yok. Çünkü bütün formüller kitapçığın başında veriliyor. Ve SAT alınan bölgelere göre çan eğrisi yapılarak puanı değerlendiriliyor. Amerika'da SAT'ye girdiğiniz zaman İngilizce bölümünüzün daha yüksek alınması gerekirken ve hani matematikte aldığınız puan sizi yükseltecekken Türkiye'de matematik genellikle herkesin daha rahatlıkla çözebileceği bir sınav olduğu için İngilizceden iyi puan çıkarırsanız Türkiye'deki çan eğrisine göre daha yüksek bir puan alıyorsunuz. Bunlara dikkat ederseniz kesinlikle çok rahatlıkla başarılı olabileceğiniz bir sınav. Peki SAT sınavı Amerika Birleşik Devletleri'nde okumak için neden önemli? Amerika'da okumak istiyorsanız hatta bazı Avrupa üniversitelerinde, İtalya'daki Bocconi Üniversitesi gibi bazı okullar sadece SAT ile kabul ediyor. Daha önce de bahsettiğim gibi gitmek istediğiniz üniversitenin web sitesinde kabul şartları var. Buna bakmanız gerekiyor ama Amerika'da herhangi bir üniversiteye gitmek istiyorsanız SAT ile girmeniz gerekiyor. Bunun dışında dediğim gibi Avrupa üniversiteleri var. Veya Kanada'ya da SAT ile başvurabilirsiniz. Ama bunu Kanada'nın kendi öğretmenleri de çok tercih edilen bir şey değil. Önermiyorlar bunu. Çünkü SAT'ye Kanada'ya gönderirseniz siz direkt Amerikalılarla aynı havuza düşüyorsunuz ve daha önce bahsettiğim çan eğrileriyle birleşince bu sizi daha az kademede gösterebiliyor. Kanada'ya İngilizce seviyenizi gösteren TOEFL ve IELTS gibi bir sınav gönderseniz de yetiyor. Eğer benimle aynı dönemdeyseniz lise 3'te ve önümüzdeki sene SAT'lerinizi üniversiteye gönderecekseniz bu durum biraz daha farklı içinde bulunduğumuz pandemikten dolayı. Bazı üniversiteler SAT optional'a gidiyor. Yani bazı üniversiteler SAT'nizi istemeyecek bile. Bu sadece benim dönemim için geçerli. Ve SAT sınavını eskisi değeri göstermeyecekler. Biliyorsunuz daha önce de bahsedildiği üzere Amerika üniversitelerine sadece SAT ile gidilmiyor. Kendi okul ortalamalarınız ve yaptığınız sosyal etkinliklerle de başvuruyorsunuz. Ve benim dönemim yani SAT'ye çok fazla giremeyecek olan dönem için bu biraz daha farklı olacak. Çünkü SAT'ye yaklaşık 2 ayda bir girme şansınız oluyor ve ne kadar çok girerseniz puanınız o kadar artıyor. Üniversiteler bu durumun farkında ve buna göre yön değiştiriyorlar. Peki bu en çok gelen sorulardan bir tanesi olmuş sana Instagram üzerinden. Sen İngilizceni geliştirmek için neler yapıyorsun? Çünkü İngilizcenin SAT sınavı çok önemli olduğundan bahsettin. Matematik daha kolay dedin. Çünkü Türkiye'de aslında matematik eğitimi mükemmel. Mükemmele yakın bence. En azından ben kendim de Türkiye'de okuyan biri olarak biliyorum. Sen de benimle aynı fikirdesin diye düşünüyorum. Evet, matematik eğitimi bayağı iyi. Evet. Dolayısıyla peki İngilizce konusunda biraz zayıfız. Sen kendini nasıl geliştiriyorsun bu sınava özellikle hazırlanmak için? Normal bir sınava hazırlanır gibi olabildiği kadar çok test çözerek hazırlanıyorum. İnternetten SAT testlerini College Board'un kendi sitesinden bulabilirsiniz veya College Panda tarzı sitelerden bulabilirsiniz bedavaya. Olabildiği kadar çok test çözün. İlk başta zamansız çözün. Sonra kendinizi süre kısıtlayıcı bir şekilde yapın.
İngilizcenizi geliştirmek için de böyle okulda kendinizi çok zorlamanız gerekmiyor. Tabii ki eğer okulda İngilizce öğretmeninizle sadece İngilizce konuşma şansınız varsa bunu öneririm. Çünkü kendinizi zorladıkça daha çok gelişeceksiniz. Onun dışında ben kendim elime geçebilen her İngilizce kitabı okuyarak geliştirdim. YouTube izleyerek geliştirebilirsiniz. Çünkü çok iyi hatırlıyorum, ben böyle 9-10 yaşlarındayken YouTube izleyip hiçbir şey anlamıyordum. Ama zamanla kendimi zorlayarak, önce de bahsettiğim gibi, gittikçe gelişti. Yani kendinizi olabildiği kadar İngilizceye maruz bırakın. Ancak öyle gelişecek. Bu da diğer sorulardan bir tanesiymiş. Instagram'da gelen. Ailen seninle İngilizce konuşuyor mu? Ya da hani sana İngilizce öğrenmen konusunda herhangi bir destekleri var mı? Yoksa sen tamamen destek almadan kendi kendine yapmaya çalışıyorsun bu bütün İngilizceyi? Biraz bizimle tüyolarını paylaşır mısın? Çünkü daha önceki röportajlarda işte dediler ki mesela onlar flashkartlar kullanıyorlarmış. Kelimeleri deftere birkaç defa yazıyorlarmış. Senin taktiklerin var mı eğer ailenden ev içinde, gün içinde mesela destek almıyorsan eğer? Yani ailemden tabii destek alıyorum ama şöyle, benim annem de babam da İngilizce konuşmuyor. O yüzden hani İngilizce konuşabileceğim biri yok evde. Olabildiği kadar bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Evet, flashcard aslında çok zekice bir yöntemmiş. Benim aklıma şöyle bir yöntem gelmemişti. Dediğim gibi ben izlediğim dizileri, YouTube'da izlediğim şeyleri İngilizce izlemeye çalışıyorum. Böylece hem eğleniyorsunuz, sonuçta dizi izlemek kim izlemek istemez. Hem eğleniyorsunuz hem öğreniyorsunuz. Beyniniz hem Türkçe hem İngilizce aynı anda maruz kalıyor. Çünkü altyazıları okurken bir anda İngilizceyi duyuyorsunuz. Bir şeyler okumaya çalışın. Instagram'dan yabancı insanları takip edin. Onların yazılarını aşağıda okumaya çalışın. Instagram'ın yeni özelliğini biliyorsunuz. Onu çevirebiliyorsunuz. Çok doğru olmuyor ama en azından bir başlangıç. Yani benim tüyolarım bunlar. SAT sınavına hazırlanırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar sence neler? SAT sınavına hazırlanırken en önemli dikkat edilmesi noktalardan biri bence stres. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi SAT'ye girmeden önce ezberlemeniz gereken bir konu veya bir ünite yok. Buna matematik de dahil olmak üzere. Çünkü dediğim gibi bütün kullanacağınız formüller, işlemler kitapçığın başında yazıyor. Strese girmemeniz gerekiyor. Onun dışında İngilizce bölümünde, özellikle ilk bölümde paragraf okuma ve anlama kısmında biraz hızlı okumanız gerekiyor. Bu paragrafların yanında bazılarında, 2 tanesinde grafik de oluyor bu paragrafı destekleyen. Belki grafik okuma ve anlama konusunda bir gelişme yapabilirsiniz ama bu grafik hakkında toplam yaklaşık 4 tane soru var. Dediğim gibi ilk başta SAT'ye hazırlanırken süreye bakmayın ama gittikçe kendinizi süreye hazırlamanız gerekiyor. Ve normal AYT, TYT sınavı gibi SAT'ye giriyorsunuz ve yaklaşık 3 saat boyunca çıkmıyorsunuz. O yüzden belki beyninizi o kadar süre boyunca tek bir sınava odaklama konusunda zorluk çekiyorsunuz, onunla hazırlanabilirsiniz. Peki SAT sınavı dışında başka sınavlara hazırlanıyor musun? Yani mesela TOEFL gibi ya da yabancı dil sınavı, işte IELTS gibi. Yani onun herhangi hazırlandığın bir sınav var mı? Ben TOEFL'a hazırlanmıyorum ama bu sene Mayıs'ta IELTS sınavına gideceğim inşallah. Yani IELTS sınavına gideceğim. Böylece Avrupa'daki üniversiteleri de gönderebilecek bir belgem olmasını istiyorum. Üniversiteye girişte sadece SAT ya da yabancı dil sınavı dışında sosyal aktivitelerin de çok önemli olduğundan bahsettin. Bunu biraz bize açıklayabilir misin? Yani sosyal aktivite derken neler mesela önemli? Özellikle Amerika ve Kanada üniversitelerinde sosyal yaptığınız şeylerin önemli olduğunu fark ettim. Bunu aslında şu anki günümüzde çoğu okulda destekliyor. Sosyal servis kulüpleri var. Bu sosyal serviste şuna bakıyorlar, komünitenize, yani içinde bulunduğunuz topluma ne kadar çok yardımda bulundunuz. Bir okula bağış yapmak olabilir, gidip çöp toplamak olabilir, gidip çit boyamak kadar her şey olabilir. Bunları gösteren bir belge sunabilirsiniz. Onun dışında İzmir'de yaşıyorsanız, Göztepe'de köylüler için gidip kitap okuyabileceğiniz yerler var. Oraya gidiyorsunuz, kitap okuyorsunuz, ses kaydınız alınıyor. Birkaç saat sadece sürüyor bu. Ve size onun karşılığında bir belge veriyorlar. Bu belgeleri dosyalayıp yaptığınız her bir şeyi üniversiteye göndermeniz gerekiyor. Ama tabii ki sadece bu sosyal serviste oluşmuyor. Onun dışında yaptığınız en ufak bir şey, gitar çalmak, piyano çalmak olsun. Eğer bir belgeniz, bir şeyiniz varsa öğretmeninizin yazabileceği bir not kadar bunları da yollamanız isteniyor. Ne kadar yatırım yaptığınız ve komitenize ne kadar yardımcı olduğunuzu görmek istiyorlar. Ve bunları sunmanızı istiyorlar. Ve belki Amerika üniversitelerinde 2 tane aşamadan oluşuyor. İlk işte sınavınızı, dosyalarınızı gönderiyorsunuz. Bir de sizinle görüşme yapıyorlar. Bu görüşmede bunun hakkında sorular sorabilirler. O yüzden yalan söylemeyin tabii ki. Seni izleyen öğrencilere, senin gibi lisede okuyan ve Amerika'da okumak isteyen, bu sınavı almayı düşünen ya da bu sınava hazırlanan öğrencilere neler önerirsin? Ya da onların ailelerine neler önerirsin? Ailelere ve öğrencilere şunu öneriyorum. Daha önce de söylediğim gibi strese girmeyin.
Çünkü çoğu öğrenciden Türk eğitim sisteminde, zorlu bir eğitim sisteminde okuyarak daha öndesiniz. Çünkü test çözmeye çok alışık bir toplumuz. Dediğim gibi matematik eğitimimiz çok iyi. O yüzden matematik bölümünde çok bir sıkıntı yaşayabileceğinizi düşünmüyorum. Tek diyeceğim şey İngilizcenizi geliştirmeye çalışın. İnternette SAT için özel kelimeler bulunduran sözlükler var. Onlara bakabilirsiniz bu özel sözlükler hakkında. YouTube'da bir sürü video var. Böyle ufak tefek taktikler hakkında onları izleyebilirsiniz. Ve şuna inanıyorum ki her bir Türk öğrencisi kafasına koyduğu sürece bu SAT sınavını çok rahatlıkla başarabilir. Önümüzdeki dönemlerde de Amerika'ya çok rahatlıkla gidebileceklerini düşünüyorum. Çünkü onun dışında sosyal aktivitesi olarak da güçlü bir toplumuz. Herkes bence kafasını koyarsa yapabilir bu sınavı. Burslara yardımcı olacaktır. Çünkü herkes aslında bursların biraz zor alındığından bahsediyor. Fakat birçok üniversite aslında senin gelirine bakmıyorlar. Ya da atıyorum işte bunu ödeyebilir misin, ödeyemez misin ona bakmıyorlar. Bu sınavlarda iyi puan alıyorsan ve aynı zamanda okulda işte ben iyi puanlar aldım, iyi bir öğrenciyim, sosyal aktivitelerim de var. Fakat ailem bunu karşılamıyorum dediği zaman mesela Harvard gibi çok başarılı üniversiteler aslında %100 burs veriyorlar. Bir de üzerine kampüste çalışıp aslında para da kazanılıp günlük masraflar da karşılanabiliyor. Seninle kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani Türkiye'deki eğitimin aslında kötü olduğunu düşünüyoruz. Fakat ben kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani Türkiye'deki eğitimin kötü olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Hatta gerçekten çok öndeyiz. Özellikle lise eğitimi olarak Amerika'ya kıyasla Türkiye çok çok önde. Dolayısıyla çok teşekkür ederim yanıtlamış olduğun sorulara. Umarım senin sayende şu anda lisede olup Amerika'da üniversite okumak isteyen birçok öğrenciye bir yön göstermiş olduk yani senin sayende. O yüzden teşekkürler. Başka bizimle paylaşmak istediğin herhangi bir şey var mı? Bizim Instagram üzerinden sana sormayı unuttuğumuz, senin söylemek istediğin. Kurslardan bahsettin. SAT'nin kendi sınavı dışında okulların kendi hazırladığı değil de College Board'un okullara gönderdiği ve okullara gidip bulabildiğiniz Pre-SAT diye bir şey var. Bu Pre-SAT'den de iyi bir puan çıkararak üniversitelerin gözüne girebilirsiniz. Buraya genellikle ben mail adresinizi bırakmanızı öneririm. Çünkü aldığınız puana göre üniversiteler size mail atıyor. Yani bu genel bir mail olsa bile en azından bazı üniversitelerin gözüne girdiğinizi görebiliyorsunuz. Ve puanınız gerçekten çok yüksekse bu üniversitelerden burs bile kazanabiliyorsunuz. O yüzden çalışın, strese girmeyin ve başarabileceğinize inanıyorum. Herkese kolay gelsin çalışmama. Teşekkürler Doğa. Peki akıllarına takılan sorular varsa sana nasıl ulaşabilirler? Mesela yoruma sorularını yazsalar o sorulara cevap verebilir misin aşağıdaki yorumlardan? Kesinlikle aşağıya yorumlarınızı bırakırsanız bana sormak istediğiniz başka sorularda cevaplayacağım. Doğa'ya bu röportaj için çok teşekkür ediyorum. İlk olarak sınavlara hazırlanırken yapılan sosyal aktivitelerden bahsetti Doğa. Ben biraz bunun hakkında bilgi vermek istiyorum size. Doğan'ın küçük yaşından beri müziğe karşı çok fazla ilgisi var. Hatta röportajda fark etmişsinizdir. Arka tarafta bir piyano bulunuyor. Olabildiğince sürekli böyle müzik çalan, boş zamanı tamamen müzikle değerlendiren biri ve kitap okumayı gerçekten çok seviyor. Bu bizim onu aşıladığımız bir şey değil aslında. Hani böyle onu kitap okumaya zorladığımız bir şey değil ya da müzik konusunda bu müziği kesinlikle çalmalısın tarzı zorladığımız bir şey değil. Genel olarak ailemizi ne zaman görseniz hani televizyon izlemek yerine genelde kitap okuyorlar. Bu çocukluktan alışkanlık olan bir şey. Ve aynı zamanda işte çok fazla kitap okuması, piyano yapması ve kendi kendine boş zamanlarını mesela hafta sonları ders çalışmadığı zamanlarda yaşlıların bulunduğu evlere gidip orada kitaplar okuyor. Ya da köylerin bulunduğu yerlere gidip oradaki köylere kitaplar okuyor. Ya da kreşlere gidip oradaki çocuklarla ilgileniyor. Bu tamamen onun kendi zamanı geçirmek istediği, boş zamanını değerlendirdiği bazı şeyler. O yüzden size bunları paylaşmak istedi. Bunu Amerika'da okumak için yapmıyor tabii ki de. Bunun kendi istediği bir şey. Yani bizim zorladığımız bir şey değil. Kendi zamanını böyle değerlendirmek istiyor. Umarım sizin için bir fikir olmuştur. Dediğim gibi Doğan'ın ilk defa YouTube videosu bu. İlk defa tabii internette benim ona sorduğum sorular yüzünden çıktı. O yüzden yorumlarınıza lütfen birazcık az eleştirsel olun. Aslında beni izleyen öğrencilerimin mükemmel olduğunu biliyorum. Çok nadir kötü yorumlar alıyorum. Aklınıza takılan başka sorular varsa lütfen sormayı unutmayın. Eğer bu tarz röportaj videolarını seviyorsanız lütfen aşağıdaki like butonuna basın. Çünkü en azından bu videoları sevip sevmediğinizi anlarım. Ya da başka video türleri merak ediyorsanız onları lütfen neler istediğinize dair yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki hafta size mükemmel bir sürprizim var ve gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.